Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo maono muli ndi ine Romeo Umali koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti akalembetse mukaundula wa mavoti maunyinji m'madera amene kalemberayo akuchitika kuti adzavote chaka chamawa. Mneneri wa boma a Moses Kunkuyu ati chipani cha DPP chimene chikudandaula pa nkhani za chisankho chili ndi makomishonala ofanana ndi a MCP ku bungwe la MEC imene chipanichi chikuyenera kukadandaula. Mpunga umene dziko la India linalonjeza ku dziko la Malawi wothandizira anthu amene akhudzika ndi njala tsopano wafika mdziko muno. Munkhani yathu yoyamba, President Dr. Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti akalembetse mukaundula wa voti maunyinji pamene wayamba m'madera mwawo kuti adzathe kuponya voti pa chisankho cha chaka chamawa. Dr. Chakwera wanena izi ku Ntchisi pa misonkhano yoyimayima imene anachititsa mbomali pomemeza anthu kuti akalembetse mukaundulayu. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati izi zithandiza kuti boma lithe kupitiriza zitukuko zimene layamba kale m'magawo osiyanasiyana. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti limene akuwerenga ndi Secret Segula. Mtsogoleri wa dziko linoyo anachititsa misonkhano yoyimayima pa msika wa Nkhuwi, Chinthembwe, Ntchisi boma, Kasonga komanso Malomo. Chilonga cha misonkhanoyo chinali kumemeza anthu ambomali kuti akalembetse mkaundula wa voti yemwe gawo loyamba lili mkati maboma ena mdziko muno. Mu uthenga wake Dr. Chakwera watsindika kuti uwu ndi mwayi omwe anthu ali nawo kuti adzathe kuponya voti pa chisankho cha chaka chamawa. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati boma lithana ndi mavuto osiyanasiyana popereka zipangizo za ulimi, kupititsa patsogolo dongosolo la minda ikuluikulu komanso kukonza misewu mwa zina. Ndipo wati kulembetsa mukaundula wa voti ndi gawo lomwe angatenge kuti zitukuko zomwe boma likuchita madera osiyanasiyana mdziko muno zipitirire. Vanifuna dziwa ndipo namva chifukwa ndiuza mafumu ngakhala atsogoleri wanu kuno kuti ngongole ya nifu sikuyenda bwino tauza kale. Tidachotsa chikole kuti chisamakhale paliponsepo ayi. Pitani kalembetseni kuti chaka chamawa nanunso mukavote nawo. Musankhe makansala wanu, musankhe MP wanu, musankheso president wanu wokondedwa. Ndayima panone. Mawu ake mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party Alicha Chihuno Banda apempha kuti anthu asadikire kuti nthawi ithe koma malo mwake achite machawi kukalembetsa nthawi isanathe kuti chipani cha Malawi Congress Party chizathe kuchita bwino pa chisankho cha 2025. Chonde. Wina aliyense wa inu asagwere ulesi. Pamene tichifika pa Sabata Ntchisi yonse, fumu iliyonse, khwawa lina lililonse, mtunda wina uliwonse, wampingo wina aliyense, komanso ngakhale iwe amene umati wa business mtsogoleri, tilimbikitsane, pitani mukalembetse voti. Mukalembetsa voti, mukavote nthawi ikadzakwana. Mawu ake phungu adera la Ntchisi South alumchira pondwa athokoza boma pogwira ntchito za chitukuko zosiyanasiyana monga kumanga misewu, fetereza otsika mtengo komanso za mtukula pa khomo. Iwo atsindika kuti apitira kumema anthu kuti alembetse mkaundulayu. Mafuna ndimalize ndikukuthokozani pa zina zimene mwakhala mukuchita kuno zambiri. Nanena kuja kwa Nkhuwi kuti kupezeka kwa president sikukhala kuti azipezeka iyeyo tsiku. Ndipo zina zimene zimachitika nzakuti mumapezeka mu zinthu zimene mutichitira kuderako. Kuno mwatipatsa malo 5 magetsi ayaka pakanjiwa CDSS pomwepa ku headquarters kwawo kwa mkhala pathumba komanso ngakhale kwa Asandwe kumene magetsi ata yake kupezeka kwanu kumeneko. Anthu akuno amalima fodi ya kwambiri. Amene analima fodi chaka chatha na akolola bwino anakapeza naso ni mitengo ya bwino. Mitengo ija timafuna tinene kuti nkupezeka kwanu. Mfumu yaikulu Kasakula yati mafumu ayesetsa kulimbikitsa anthu kuti alembetse mkaundulayu mwaunjinji ndipo ati pakadali pano anthu akulembetsa mwaunjinji derali. Pa ulendowu Dr. Chakwera anakumananso ndi mafumu a derali. Dziko la Malawi likuyembekezeka kuchititsa chisankho mwezi wa Septemba chaka chamawa ndipo bungwe la MEC linayamba kalembera wa mavoti madera ena mdziko muno pa 21 mwezi uno.
Pamene nthumwi za dziko la Malawi zokonzekera msonkhano wa nambala 29 wa Conference of Parties COP29 okhudza kusintha kwa nyengo umene udzachitikire mdziko la Azerbaijan, dziko lino lachita msonkhano wa masiku awiri ku Bingu International Convention Center okonzekera msonkhanowu. McDonald Chiwayula wadza ndi ripoti. Msonkhanowu omwe ndi okonzekera msonkhano waukulu wa kusintha kwa nyengo omwe uchitikire mdziko la Azerbaijan unayamba pa 29 mpaka pa 30 Oktoba 2024. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi akuluakulu aboma ogwira ntchito m'mabungwe osiyanasiyana komanso akatswiri za nyengo ndi chilengedwe kuti aoneke mfundo zomwe dziko la Malawi likuyenera kuyika patsogolo pomwe likukachita nawo msonkhano wa COP29. Wapampando wa msonkhanowu Evans Njewa anatsindika zakufunika kwa msonkhanowu ndipo akufotokoza zolinga zikuluzikulu zomwe akapereke ku msonkhano wa COP29. Kumana kuti tikumane komaliza kukonzekera msonkhano wakulu wa padziko lonse lapansi umene ukubwera ukhale ku Azerbaijan kuchoka pa 11 kufika pa 22 Novemba, umene timakakambirana ngati maiko a dziko lapansi nkhani za kusintha kwa nyengo. So tikumana kuti timalizise kukonzekera kwathu kuti tikamapita tizikakamba chani. Anjewa anati dziko lino likuchitanso maphunziro olimbikitsa luso la zokambirana ndi kupititsa patsogolo mfundo zopindulira dziko lino. Tindi mfundo zingapo zimene tikunyamula, zikuluzikulu mwa izo namba 1 tikufuna kuti tikamenyerere kwambiri kuti maiko amene alolemera pa dziko lapansi popeza anavomera kale m'mabuku amene timagwiritsa ntchito Convention ndi Paris Agreement kuti iwo ndi amene aononga mpweya wathu ndi azapereka mathandizo kwa maiko amene akukwera kumene maiko osauka kuti asakhala kuvutika ndi kusintha kwa nyengo. Ndi tifuna ziwezozo akatipase ndalama zina zochuluka kuti tichakwanisira ntchito zathu za kusintha kwa nyengo. Msonkhano wa masiku awiriwu ukuyembekezeka kukonzekeretsa nthumwi za dziko la Malawi luso lokambirana ndi kuti nthumwizi zikhale ndi chidziwitso cha zomwe zikufunika ku msonkhano wa COP29. Mwezi wa August dziko la Malawi linachititsanso msonkhano wa nduna za maiko osatukuka kwambiri. Msonkhanowu unkaunika mfundo zikuluzikulu zomwe maiko osatukukawa amayenera kutenga popita ku msonkhano wa COP29 ku Baku, Azerbaijan. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yayamikira dziko la India kamba ka thandizo la mpunga umene bungweli layamba kale kugawa kwa mabanja amene akusowa chakudya kutsatira ng'amba imene inachititsa kuti anthu ambiri alephere kukolola kumayambiriro a chaka chino. Mkulu wa bungweli ya Charles Kalemba wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amalandira matumba a mpunga kuchokera kwa kazembe wa dziko la India mdziko muno. Akalemba anati boma komanso maiko ena kuthandiza bungweli kuti lithe kufikira anthu onse amene akukhudzidwa ndi ng'amba mdziko muno. Akalemba akufotokoza. Ene ndondomeko ya MVAC ilili tikuyeneka tifikire anthu 5.7 million kuma konsolo 32 mwa miezi yosiyana-siyana. Pali ena kuti tafikire miezi 6, ena miezi 5, ena miezi 4, ena miezi itatu. Titha kufotokoza pano kuti onse a miezi 6 amene anali makonsolo 4 atina yamba ndipo gawo loyamba tinamaliza. Panopa tayamba a miezi 5 koma chifukwa cha mmene zinthu zilili tikaenda m'mamizimu tayambanso a miezi 4 ndi a miezi 3 onse tayamba kuti tikafikire so kumwera maboma onse pakati panopa tikuloweranso kumpoto kuti tiyambepo kuwapatsa anthu chakudya kuti tionesese kuti thandizo likamabwera tikhale tikupita. Titha kufotokoza kuti zonse zofunikira kufika mpaka na mwezi wa Disemba kwa anthu 5.7 million zonse tili nazo andi panopa tikumalizitsa kusonkhanisa za January kukafika March. Titha kunena ndithu panopa kuti 90% ya zimene tikuyeneka kuzifuna pa report ya MVAC zimene zozo zilipo andi tikumalizitsa kuti tipeze 10% chomalizirayo. Mneneri wa boma a Moses Kunkuyu ati chipani cha DPP chimene chikudandaula pa nkhani za chisankho chini makomishonala a chipani chofanana ndi MCP ku bungwe la MEC makamaka kumenenso kuli koyenera kuti chikadandauleko.
Akunkuyu alankhula izi pa chipani cha DPP chitatsogolera zipani zina pa msonkhano wa atolankhani kudandaula pa nkhani zachisankho. Mneneri wa chipani cha DPP nda Shadrack Namalomba. Cholinga chathu sifuna kuti sokoneze chisankho. Inenso cholinga chathu kuti sokoneze chisankho. Cholinga chathu sifuna kuti mtsogolo mdziko muno mukhale chiwawa iya. Sinufuna zimene zikuchitika mayiko ena. Tufuna kuti zisankho zikhale zovomerezeka. Ndiye tikukupatsani kuti masiku 14 iwa mupange zoyenerera. Itanana atsogolera zipani. Tiye ndikhale pansi tikambirana. Tikakambirana tikonze zinthu zimenezi. Aliyense asangalale. Amale Congress Party asangalale, DPP asangalale, Ford asangalale, IPM asangalale, komanso IDF asangalale. Also APPso asangalale. Ndi wina aliyense paliso zipani, paliso ena ama independent aja aliso ofuna sokuyankhulira. Amene achafu asangalale. Ndiye cholinga chake ndabwera masonkhano. Poyankhapo Akunkuyu ati chipani cha DPP malo mochititsa misonkhano ya atolankhani chigwiritse ntchito makomishonala ake amene alipo ofanana ndi achipani cha MCP ku MEC popereka madandaulowa. Ngati boma ife cholinga chathu nchofuna kuonetsetsa kuti oyendetsa zisankho ayendetse zisankho zabwino zimene aliyense akhoza kuvomerezana ndi zotsatira zake. Ndiye kupemphanso kwa anthu amene ali azipani pakatawa amene apanga msonkhano wa atolankhani makamaka amene amatsogolera zimenezo aku DPP kuti ali nawo makomishoners awo. Mene muja mumeki makomishoners ofanananso ndi monga MCP manambala awo. Ndiye tawaona makomishoners aja mmene zayamba zisankho kalemberamu. Anakaenda nawonso makakangala kugwira nawo ntchito. Zisankho zomwe zichosoweza kuti agwirizana nayo nkhani iwo ngati makomishoners. Tsono popeza makomishoners akuchokera ku zipani zawo. Bwanji ngati panali nkhawa sanayite ngodzera mwa makomishoners awo kapena makomishoners awo nkuwafotokozera anthu awo kuti kuchipani ku commission kumene tili pali nkhawa izi tikuona ngati kuti tikukaletsa kuti chisankho chisapitirire amene makalembera asapitirire chifukwa kuti mmene kalembera akuchitikamo ndiye kuti amene aja makomishoners achipani cha DPP aja avomereza kuti tiyende zipanga kalembera ndimwe kupempha kuti zisangokhala anthu ufuna kumapanga ndale kumapanga zina kuwina kapanga kwina zina ife kumapanga ndale ife tofuna chisankho tokuti kupambana kukhale kuti aliyense mikire kuti zachitika zimwadongoso. Mupereka bwanji chikhulupiriro kwa Malawi pa zakuyika poyera komanso kusatira ndondomeko pa chisankho cha 2025? President Lazarus Chakwera amanena nthawi zonse kuti afuna boma lake liziyendetsedwa motsatira malamulo mogonjera malamulo. Ndiye kuti ma institutions onse kapena mabungwe onse amene ali pansi pa boma amenera kutsatira zimenezozo. Limodzi mwa mabungwe amenewo ndi bungwe la Malawi Electoral Commission limene nkhani yake ndi yomweyo kuti President Chakwera akufuna bungwe lililonse la mboma lizigwiritsa ntchito malamulo. Ndiye kuti kupempha kumeneko kapena langizo limene ndilopitanso khale kwa ameki amene chifukwa nkhani tizisatengedwe ngati kuti MCP ndi meki ndi chinthu chimodzi. Mawa apakhoza kupezekaso nkhani zokuti MCP akhoza kuganiza kuti ife apo sitinapaone bwino akatandaulaso kumiki yake yomweyo. Ndiye kuti kufunisika kuti chisankho kapena zokonzera chisankho ziyende motsatira malamulo tikufuna kwa a opposition okha ndi zimenenso ngakhale akuboma akufunazo. Nkhani izi zikuchokera kuno ku MPC ndipo muli ndine Romeo Umali. Tiye ntionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti akalembetse mukaundulo wa mavoti maunyinji m'madera amene kalemberayo akuchitika kuti adzavote chaka chamawa. Mneneri wa boma a Moses Kunkuyu ati chipani cha DPP chimene chikudandaula pa nkhani za chisankho chili ndi makomishonala ofanana ndi a MCP ku bungwe la MEC kumene chipanichi chikuyenera kukadandaula. Mpunga umene dziko la India linalonjeza ku dziko la Malawi wothandizira anthu amene akhudzika ndi njala tsopano wafika mdziko muno. They have lots of stories to tell. Mumawasilira inde. Koma nanga adaponda potani. Ni dambira bazira. Onelani Conquer's Feet pakanema wa MBC2 on the go. Pomwe tizicheza ndi anthu osiyana-siyana amene anagonjesa zomwe zikanatha kubweretsa malingalodzi pa moyo wawo. Nanga adagonjesa bwanji. And every stage you see God has allowed you to be, it serves a purpose for your life. Conquer's Feet every Friday 7 p.m. inde lachisanu lililonse 7 o'clock madzulo komanso izibwerezedwa lachitatu lililonse
1 o'clock masana. Yes, every Wednesday 1 p.m. Suicide is not a solution. sabata ino mu programu ya Woman Talk. Kawiri mnyamata amene anakhalapo ndi mwana anabereka mwana ndithu amatha kukwatira mtsikana amene sanaberekepo mwana. Koma mtsikana amene anaberekapo mwana kuti akwatiwe ndi mnyamata osabereka mwana kumakhalatu zolankhula zambiri m'makwalalamu. Kodi zimenezi ndi zoona? Mnyamata wina wake anachokera kuchanko, kungomaliza kuchanko kwake kucha anapeza kuti akukwatira mzimayi wana 4. Koma kwawo mamuna ucha anakanisisa ndithu kuti ife sitikufuna kuti ukwatire mkazi ameneyi. Timutenge mtsikana oti wagwiriridwa. Mtsikana ameneyi pogwiririra paja iyeyo mwina mukukhala mwake amazisunga ndithu. Koma this case yomgwiririra yachita lidi kuti mpaka iye apeze mimba. Ine arakhawa ine sindilola. Ndipo sindingalole atenge mtsikana amene alibe mwana. Mnyamatayo samakakhala ndi mwayi wokalipira mwana ompeza. Azimayi matidziwa ine mwana wangayo wayiwala kuti ndi chikondi chimene champangisa mnyamata kunkwatira uyu amene wabwera kali ndi kathumba kake ka 50. Ngati amukonda amene yoyo. Ndi amene yoyo. Koma tinene zona trust sikhalapo. Pana folopo ukumva ndi mwana woyamba abambo ake ena. Wachiwiri ena. Aphiri angozo ose ali muti? Achisale ndi wakoya ukalowa pa nambala 5. Azimayi pamenepo posizoonayi. takulandiyaninso ndipo popitirira nkhanizi maiko ndi mabungwe ena amene amathandiza dziko lino pa ntchito yosamalira anthu ovutika ayamikira boma kamba kogwira ntchitoyi mwadongosolo ndi modzipereka. Wapampano wa mabungwewa a Susan Mertel anena izi pa msonkhano wa masiku atatu owunikira ntchitoyi ku Blantyre. Blessings Chireuka ali ndi zambiri mu ripotili. Poyankhula mu mzinda wa Blantyre wapampando wa maiko ndi mabungwe omwe amathandiza ntchitoyi mdziko muno a Susan Mertel anati boma la Malawi lachilimika mu ntchitoyi yomwe ikusintha miyoyo ya anthu ambiri mdziko muno. Iwo ati apitirizabe chidwi chawo pa ntchitoyi. Ndipo mmawu ake mlembi wamkulu mu unduna wa zachuma a Jacob Mazalale anayamikira mabungwe ndi maiko omwe akugwira ntchitoyi. Apa iwo anapempha anthu omwe amalandira thandizoli kuti azipanga bizinesi ndi cholinga choti afike podzidalira. Anthu amene amalandira mtukula pakhomo mmene mtukula pakhomo anakozedwera ndi oti amayenera azithandiza anthu osaukitsitsa kwambiri kwathu kuno. Ndiye chimene chimachitika ndi choti anthu osaukitsitsa kwambiri nthawi zambiri samachita nawo mabizinesi chifukwa choti ndi osauka. So nkhani ya social protection kapena ya mtukula pakhomo imafuna itsatire anthu osauka kwambiri. Ndi chifukwa chake panopa tikunena kuti tikufuna mtukula pakhomo amene munthu akathandizika azipita ndikukapanga nawo azitukuko kandi mabizinesi kaya akhala kuti akuweta ziweto zoti zizimuthandiza pakhomo. Osati foti wangolandira koma akalandira chithandizocho chizipitirira mtsogolo mpaka nakumapezeka kuti chikubweretsa chitukuko pakhomo pake. Boma linakhazikitsa njira zosiyanasiyana monga mtukula pakhomo m'midzi ndi m'matawuni mbwezera chilengedwe mwa ena. Akatswiri ati chidwi cha mabungwewa chikuonetsa chikhulupiriro chomwe ali nacho ku boma. Blessings Chireuka, MBC, Blantyre. Wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Owen Chomanika watsindika kufunika kwa kafukufuku pa ntchito yolimbana ndi mchitidwe wakuba komanso kuzembetsa nyama zakutchire. Achomanika anena izi mboma la Salima pa msonkhano umene unabweretsa pamodzi maiko 14 a mu Africa mowunikira njira zothandizira pothana
ni mchitidwe ozembetsa nyama zakutchire. malingana ndi wachiwiri kwa nduna za maboma ang'ono a Owen Chiomanika, mchitidwe wakuba komanso kuzembetsa nyama zakutchire ndi waukulu m'mayiko a Africa. A Chiomanika ati katangale ndi imodzi mwa njira zomwe zikulimbikitsa mchitidwe ozembetsa nyama zakutchire. Iwo ati mchitidwewu umachitika kwambiri ndi magulu anthu achifwamba. A Chiomanika ati komabe dziko lino lachilimika pothana ndi mchitidwewu powunikanso malamulo okhudza nyama zakutchire komanso kukhazikitsa malo oyezera nyama pofuna kuonetsetsa kuti nyamazo ndi zakutchire kapena ayi. Zinthu zambiri zikutha phingo panopa kuti munsake ali patali kwambiri foti mitengo imeneyi ngakhale nyama zimene zizi zikumatengedwa zikumabedwa ndipo sikuti zikutengedwa koma zikubedwa. Ndiye amene amafufuza anthu opanga investigate kuonesesa kuti pali zinthu zabwino kufufuza kwenikweni kuti akhoza kugwira anthu kutani anthu ake ndi awakumana kuno. Malawi ngakhale Africa ikuluza kwambiri. Mkulu wa bungwe lomwe limachita kafukufuku woyeza nyama la Trace Wildlife Forensic Network, Professor Lob Ogden, ati msonkhanowu uthandizira mayiko kuti agawane nzeru komanso ukadaulo omwe ungathandizire pothana ndi mchitidwe ozembetsa nyama. Msonkhanowu ukudza pomwe dziko lino likulimbana ndi mchitidwe ozembetsa ngaka, nyanga za njovu komanso chipembere. Mchaka cha 2016 dziko la Malawi linadziwika kuti ndi malo ozembetsera nyanga ya njovu, zomwe zinachititsa boma kulimbikitsa malamulo komanso kupereka zilango zokhwima kwa anthu omwe akuchita mchitidwewu. Madalitso Mhango, MBC, Salima. Bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC lakhazikitsa ndondomeko yofuna kupanga kafukufuku amene mwazina ndikupeza chilungamo komanso kuona momwe zamabwalo a milandu zikuyendera mdziko muno. Malinga ndi commissioner wa MHRC Achikondi Chijozi ati iwo akhala akumva maganizo a anthu kwa magulu komanso kwa masiku makumi atatu. Iwo ati kafukufukuyi wadza mwazina kamba ka madandaulo amene akhalapo pa nkhani zokhudza kupeza chilungamo posekedwapa. Iwo anayankhula ndi mtolankhani wathu Geoffrey Chinawa. Ifeyo monga bungwe la Malawi Human Rights Commission tili ndi udindo malingana ndi malamulo athu akulu a constitution ofufuza nkhani za madandaulo okhudzana ndi kuphwanyidwa kwa ufulu wina uliwonse kuphatikiza ufulu opeza chilungamo. Ndeifa ya chimenecho ndifake ifeyo tapanga maganizo amenewa onena kuti tikhale ndi kafukufuku amene anthu a Malawi apereka madandaulo awo ku bungwe limene la Malawi Human Rights Commission. Andi tikalandira madandaulo amenewa tikhala tikuwunikira nkhani zokhudzana kuti kodi anthu akamapita ku makhoti kufuna chilungamo zimakhala bwanji, amakumana ndi mavuto otani, nanga zimapanga kosti ndalama zingati kuti munthu apeze chilungamo, apeze lawyer. Nanga ku makhoti ukakhala kuti kuli madandaulo, anthu amadandaulo amamvedwa ndi mabungwe amene akuyenera kumawunikira kagwiridwe ntchito ka anthu amene amaweruza milandu. Kodi pali zina zimene tikuyenera kuwunikira kusintha machitidwe a zinthu kaya malamulo kapena zina zimene timatsatira ndondomeko zathu tikamayendesa nkhani yokhudzana ndi milandu. So zonse tiziwunikira andizitengeranso ndi nkhani zimene zidatipeze fair commission kuti apapa mwina tikuyenera tifufuze kwambirizi malingana ndi nkhani zomwe amalawi atatipatsa. Mwina Malawi amenewa komanso magulu okhudzidwa akufikireni motani pamene mukuchita kafukufuku ameneyi? Ife tapereka dzina la amene ali executive secretary wathu amene ali mkulu wa bungwe limene la Malawi Human Rights Commission, Habiba Osman, kuti amene wawa ndi amene alandire madandaulo amenewa ndipo tapereka phone number awo komanso email address yawo komanso anthu ali ndi ufulu kupita ku maofesi a Malawi Human Rights Commission. Munkhani za masewero, matimu a Mighty Tigers ndi Karonga United afanana mphamvu mu masewero a TNM Super League pamene anakanika kumwetsana zigoli zambiri mu ripoti ili. Mchigawo choyamba matimuwa anasewera motchinjiriza magolo awo ndipo sanapatsane mipata ya zigoli. Mchigawo chachiwiri matimu onse anayesetsa kusintha osewera komabe sizinaphuleka anthu kamba kuti kumenyera pagolo linali vuto la mbali zonse. Timu ya Tigers idakali pa namba 12 na point okwana 28 pomwe Karonga nayonso yakakamirabe pa namba 5 na point okwana 37. Mumasewero ena timu ya Silver Strikers yomwe ikutsogola pa mndandanda wa matimu mu mpikisanowu yaonjezera mwayi wake opambana ukatswiri chaka chino pomwe yagonjetsa timu ya Nzuzu City ndi zigoli ziwiri kwa du. Chinsisi Mawonga komanso Mark Forja ndomwe anamwetsa zigolizi. Silver tsopano ili mapoint okwana 54 pamwamba pa mndandandawu. Nayo timu ya Mighty Mkulu Wanderers yomwe ikutsatira timu ya Silver pa namba yachiwiri yagonjetsa timu ya Chitipa United ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Chitipa ndiomwe inayamba kumwetsa chigoli chake kudzera mwa Rajab Nyirenda
koma wanderers inamwetsa zigoli ziwiri kudzera mwa Gad Chilwa komanso Wisdom mpinganjira. Wanderers ina mapointi okwana 47 tsopano ndipo ikusiyana mapointi asanu ndi awiri ndi timu ya Silver yomwe ikutsogola. Mu masewero ena timu ya Craig Sporting yagonjetsa timu ya Silver ndi zigoli zitatu kwa chimodzi. Masewero wa omwe anasewera pa bwalo la Champions kumponera anabwera pomwe timu iyi yayimisa kaye mphunzitsi wawo wamkulu McDonald Nginde Ntetemera kamba kakusachita bwino. Craig yasuntha kuchokera pa namba 10 kufika pa namba 6 ndipo ina mapoint okwana 35. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti akalembetse mukaundulo wa mavoti maunyinji m'madera amene kalemberayo akuchitika kuti adzavote chaka chamawa. Mneneri wa boma a Moses Kunkuyu ati chipani cha DPP chimene chikudandaula pa nkhani za chisankho chili ndi makomishonala ofanana ndi a MCP ku bungwe la MEC imene chipanichi chikuyenera kukadandaula. Mpunga umene dziko la India linalonjeza ku dziko la Malawi wothandizira anthu amene akhudzika ndi njala tsopano wafika mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Mali. Mwakoma nonse.